Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Assalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram, wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tafsir Marahil Abid utawi Al-Ibris halaman 165 ayat 127. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liyaqta'a tarafan minal ladzina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu khaibin. Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba 'alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Yaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'u. Wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqun naral lati u'iddat lil kafirin wa athi'ullaha war rasul la'allakum turhamun. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Liyaqta'ah, drapun supaya megot sapa Allah tarafan ing sak pantan minal ladzina kang tetep saking wong akeh kafaru kang padha ingkar utawa kafir sapa alladzina au yakbita utawa nginoaken sapa Allahum ing alladzina fayang qalibu mongko bali sapa alladzina bali khaibina hale pira-pira wong kang padha tuna-tuna kabeh. Laisa ora ana iku laka tetep keduwe sira Kanjeng Nabi Muhammad minal amri saking perkara apa syai'un suwiji-wiji awiyatuba utawa nerima tobat sapa Allah alaihim ing atasi alladzina awiyu'adziba utawa nyiksa sapa Allahum ing alladzina. Terjemahane liyaqta'a tarafam minal ladzina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu khaibin, untuk membinasakan segolongan orang-orang yang kafir atau untuk menjadikan mereka hina lalu mereka kembali dengan tiada memperoleh apa-apa. Ayat liyaqta'a tarafam minal ladzina kafaru niki tasik wonten hubungane kali ayat waman nasru illa min indillahil azizil hakim, dan kemenanganmu hanyalah dari Allah yang maha perkasa, maha bijaksana. Lah bentuk pertolongan niki wujude napa? Liyaqta'a tarafam minal ladzina kafaru. Dadi tiang-tiang kafir, segolongan orang-orang kafir niki dibinasakaken kali Gusti Allah. Carane Gusti Allah binasakno niku biqaslin wa asrin, atau biqaslin wa asrin niki artine dibunuh atau dengan cara ditawan. Au yakbitahum, atau dihinakan oleh Allah. Dengan cara apa Allah menghinakan orang-orang kafir? Dengan cara mereka ketika perang dikalahkan oleh Allah sehingga mereka lari. Fayang qalibu khaibin. Nek pun tiang-tiang kafir niki sami melayu sangka medan peperangan, ya artinya mereka kembali dengan tidak memperoleh apa-apa, ya, tidak mendapatkan apapun, kemenangan juga tidak didapatkan, terus harta rampasan perang juga tidak mereka dapatkan. Laisa laka minal amri syai'un, tidak ada sedikit pun campur tanganmu dalam urusan mereka ini. Ayat niki asbabun nuzule niki berkaitan kali perang Uhud. Dengan ayat niki Kanjeng Nabi niki dilarang kali Gusti Allah, dicegah kali Gusti Allah untuk tidak mendoakan orang-orang Islam yang lari dari peperangan ataupun tidak mengikuti perintah Kanjeng Nabi.
Tadi waktu niku Kanjeng Nabi sempat ingin mendoakan para sahabat yang tidak mau menuruti perintah Nabi, ya khususnya 70 pasukan yang berada di atas bukit Uhud niku, ya, pasukan panah. Itu sempat ingin didoakan Nabi yang tidak baik, akan tetapi dilarang oleh Allah. Terus berdasarkan riwayatnya sahabat Utbah bin Abi Waqqas, Kanjeng Nabi sanes riwayate, nah niki Utbah bin Abi Waqqas niki pernah melukai Kanjeng Nabi, bahkan gigi rubaiyah niki kedua gigi samping kanan samping kiri sing ngajeng niki pinggire siung niku itu pernah pecah, dilukai oleh Utbah bin Abi Waqqas. Nah, ketika Nabi dilukai dan giginya dipatahkan oleh Utbah bin Abi Waqqas, ini Kanjeng Nabi sempat ingin mendoakan yang tidak baik, tapi dilarang oleh Allah. Terus berdasarkan riwayat sahabat Salim bin Abdullah bin Umar, Kanjeng Nabi juga pernah mendoakan laknat kepada orang-orang kafir dengan doanya Allahumma il'an Aba Sufyana, Allahumma il'an al-Harsa bani Hisham, Allahumma il'an Sufwana bani Umayyah. Tadi Abu Sufyan, Haris bin Hisham, Sofwan bin Umayyah ini pernah didoakan laknat oleh Rasulullah. Ya, akhirnya turun ayat awiyatu ba'alaihim. Ya, artinya Kanjeng Nabi Muhammad dilarang oleh Allah untuk mendoakan laknat kepada siapapun. Karena apa? Laisa laka minal amri syai'un. Tidak ada sedikit pun campur tanganmu dalam urusan mereka ini. Tadi kabeh niku urusane Gusti Allah. Tidak ada satu perbuatan itu yang keluar dari rencana Allah, takdir Allah. Tadi demi untuk menjaga kemaksumannya Kanjeng Nabi Muhammad, makanya Rasulullah itu dilarang oleh Allah untuk mendoakan laknat. Jangan sampai pernah mendoakan laknat kepada orang lain walaupun orang kafir. Karena apa? Karena kita tidak tahu rencana Allah selanjutnya. Kita tidak tahu rencana Allah di masa mendatang. Bisa jadi awiyatu ba'alaihim, Allah bisa merencanakan menerima tobat mereka. Sing maune kafir krana tobat akhirnya saged mlebet dateng agama Islam, tur Islame sae. Ya tahu kalau memang tidak dikehendaki oleh Allah untuk bertobat mereka, nanti Allah sendiri yang akan menyiksa mereka. Makanya ayat laisa laka minal amri syai'un ini adalah bentuk larangan bahwasanya seseorang itu tidak boleh mendoakan laknat kepada siapapun. Okay. Terus malih ada yang mengatakan bahwasanya ayat laisa laka minal amri syai'un ini ketika Nabi itu susah sedih melihat Sayyidina Hamzah yang terbunuh pada perang Uhud. Sayyidina Hamzah niku ketika wafat, bekas tusukan dalam tubuhnya itu sebanyak 30 tusukan.
Nabi itu susahnya luar biasa. Ini ngali pamane terbunuh dengan banyak tusukan yang ada di tubuhnya niku. Dan sempat Nabi ini susah sedih. Akhirnya di ayem-ayem kali Gusti Allah, laisa laka minal amri syai'un. Tidak ada sedikit pun campur tanganmu dalam urusan mereka ini. Kabeh niki takdire Gusti Allah. Semua itu Allah yang merencanakan. Terus ada yang mengatakan ayat ini berhubungan dengan terbunuhnya orang-orang Islam pada perang Uhud sebanyak 70 pasukan, terus yang ditawan sebanyak 20 pasukan, sedangkan orang-orang kafir yang terbunuh hanya 16 orang. Nah niki Kanjeng Nabi sedih. Ini ngali nasibe wong Islam wonten peperangan Uhud. Terus turun ayat laisa laka minal amri syai'un. Fa innahum mongko satuhune alladzina kafaru iku dzalimuna pira-pira wong kang padha zalim kabeh. Sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang yang berbuat zalim. Gusti Allah nggih pun semerap nek wong-wong kafir niku kelebu wong zalim. Nanti urusan orang-orang kafir ini urusan Allah. Entah nanti Allah itu menghendaki orang-orang kafir ini akan bertaubat, masuk ke agama Islam, dan Islamnya akan menjadi baik, atau Allah nanti menghendaki orang-orang kafir ini akan disiksa oleh Allah. Baik siksaan itu akan diberikan di dunia ataupun siksaan itu akan diberikan oleh Allah. Fa ilmu dzalika mufawwadun ilallah. Jadi semuanya itu dipasrahkan ke Allah. Bukan urusan manusianya. Walillahilan iku tetep kedue Allah ma utawi barang fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit. Wa malan barang fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Yaghfiru bakal ngapura sapa Allah liman marang wong yasau kang kersa sapa Allah. Wa yu'adzibu lan bakal nyiksa sapa Allah man ing wong yasau kang kersa sapa Allah ing man. Wallahu tawi Gusti Allah iku ghafurun dat kang akeh ngapurane, rahimun tur dat kang akeh oleh melasine. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kepunyaan Allah lah apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Ini pernyataan Allah bahwasanya apapun yang ada di langit dan apapun yang ada di bumi ini milik Allah. Yang menciptakan adalah Allah. Makanya yaghfiru liman yasha. Dia memberi ampunan kepada siapa yang dikehendaki untuk mendapatkan ampunan atau yang diampuni. Niku ya urusane Gusti Allah. Wa yu'adzibu may yasha. Dan menyiksa siapa-siapa yang dia kehendaki. Niku ya karepe Gusti Allah, urusane Gusti Allah. Sapa-sapa sing bakal nampa pangapurane Allah, nggih kali sapa-sapa sing bakal nampa siksane Gusti Allah. Niki urusane Gusti Allah. Terus wa taqdimul maghfirati ala ta'dzibi lil i'lami bi anna rahmatahu ta'ala sabaqat ghadabahu. Temriku Gusti Allah mendahulukan yaghfiru daripada yu'adzibu, nggih. Yaghfiru limai yasa wa yu'adzibu may yasa. Dawuhe Allah, nggih, Allah mendahulukan dia memberi ampunan kepada siapa-siapa yang dia kehendaki. Kok mboten yu'adzibu may yasa wa yaghfiru limay yasa. Kok mboten yu'adzibune didhisikno. Kok yaghfirune didhisikno ampunannya.
Dari ini menunjukkan atau memberitahu kepada kita semua bahwasanya rahmat Allah ini mendahului murkanya. Gusti Allah niku sakderenge murka niku wis kedisikan welase dhisik. Dereng sempat murka niku wis kedisikan welase dhisik. Niki Gusti Allah. Makanya Gusti Allah dawuh yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Yaghfirune didhisikno. Wallahu tawi Gusti Allah iku ghafurun zat kang akeh ngapurane rahim tur zat kang akeh welase. Allah itu maha pengampun lagi maha penyayang. Tadi ampunan dan belas kasih sayang Allah ala sabilil ihsani. Ini atas jalan kebaikan Allah. Allah berbuat baik kepada hambanya. Ini Gusti Allah niku menehi pangapura, menehi rahmat nang kawulane. Ini adalah bentuk kebaikan Allah. Amma ta'dzibu fa'ala sabilil adli. Nek kapan Gusti Allah niki nyiksa nang kawulane, ini atas dasar apa? Atas dasar keadilan Allah. Adile Gusti Allah nyiksa kawulane. Wis dadi sak mestine nek ana kawula niku duraka ya bakal disiksa kali Gusti Allah. Nek ana kawula kok ngantek ingkar ya bakal nampa siksane Gusti Allah. Li'anna ta'ata la tujibus thawaba wal ma'siyata la tujibul iqabah. Bal kullu minallahi bihukmil hayatihi wa qahrihi wa iradatihi bihukmi ilahiyatihi wa qahrihi wa iradatihi. Karena sesungguhnya ketaatan itu tidak menyebabi pahala dan kemaksiatan itu juga tidak mendatangkan siksa. Ini sebenarnya seperti itu. Nek taat apa mesti nampa pahala ya durung mesti. Apa terus nek maksiat mesti nampa siksa ya gak mesti. Semua itu adalah dari Allah berdasarkan hukum ketuhanannya, terus kehendaknya, kehendake Gusti Allah. Ya balik apa jare Gusti Allah. Nek Gusti Allah besok nang kawula kok ngapura, ya nek wong lakoni dosa di ngapura kali Gusti Allah, dirahmati kali Gusti Allah. Ya ini bentuk kebaikan Allah gitu saja kepada hambanya. Terus nanti seandainya wonten kawula niku kok disiksa kali Gusti Allah, yaitu bentuk keadilan Allah. Niki hebatnya Gusti Allah, tidak bisa diatur-atur oleh hambanya. Nek karepe kawula niku kan menetapkan yang berbuat baik akan mendapatkan pahala, akan mendapatkan balasan yang baik. Yang durhaka ke Allah, yang berbuat maksiat ke Allah, yang ingkar kepada Allah akan mendapatkan siksaan. Niki karepe kawulane ngonten. Tapi Allah tidak. Gak mesti ketaatan iku iso nekakno pahala. Uga kemaksiatan ya gak mesti nekakno siksa. Kabeh niku balik nang Gusti Allah. Ya sapa jare Gusti Allah, kita nggak bisa mengatur-ngatur Allah. Lho niku hebate Gusti Allah. Lah nek jenengan Gusti Allah kenging jenengan atur-atur lah ya duduk pangeran diatur-atur. Nggih. Niku pengertian wallahu ghafurur rahim. Wis sak karepe Gusti Allah kate lapo. Pamane ana nglakoni taat terus disiksa ya kate lapo. Pamane ana nglakoni maksiat nang disiksa karo Gusti apa diweni pahala di ngapura karo Gusti Allah ya kate lapo urusane Gusti Allah.
Ya ayyuhalladzina hi eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina la takula aja padha mangan sira kabeh riba ing riba adhafan kelawan tikelan mudhafatan kang den tikel mati kelaken wattaqu lan padha takwa sira kabeh Allah ing Gusti Allah la'allakum menawa sira kabeh iku tuflihuna bejo-bejo sira kabeh wattaqulan padha wedya sira kabeh annara ing neraka allati uiddat kang wis den cawisaken apa sinar lil kafirina tumrape pira-pira wong kang padha kafir kabeh. Terjemahane wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memakan riba dengan berlipat ganda. Ya, artinya riba ini sehubungan dengan uang. Ini pada zaman jahiliyah ini ada seorang laki-laki. Ini kalau menghutangi orang lain umpama 100 dirham sampai jatuh tempo. Dan ketika sudah jatuh tempo, orang yang dihutang ini tidak bisa membayar hutangnya, maka dia berkata zid fil mal, tambahi hutangmu yang semula 100 dirham karena jatuh tempo tidak bisa bayar, maka dia diharuskan untuk membayar 200 dirham. Terus lagi 1 bulan lagi tidak bisa bayar lagi, maka harus membayar 300 dirham. Begitu seterusnya. Iki sing dimaksud adhafam mudha'afa. Ini namanya berlipat-lipat ganda. Bunga berbunga karena tidak bisa membayar hutang. Yang seperti ini tidak boleh. Ya, yang seperti ini tidak boleh. Karena apa? Karena ini Allah mengadakan pemutihan yang semulanya itu diperbolehkan, masih belum ada larangan. Begitu ayat ini turun, maka mulai saat itu praktek riba yang adha'afa mudha'afa ini dilarang oleh Allah. Terus praktek riba yang adha'afa mudha'afa ini memang dipraktekkan oleh orang-orang musyrik. Tadi caranya orang-orang musyrik itu membiayai pasukan-pasukan perang ketika melawan orang-orang Islam, itu juga hasil dari riba ini. Ya, makanya kenapa biaya orang-orang musyrik pada saat itu begitu besar biayanya? Persenjataannya lengkap, terus kuda-kudanya juga lengkap, persiapan apapun yang berkaitan dengan peperangan itu serba lengkap. Ya karena hasil daripada apa? Dari riba ini. Nah, secara otomatis orang-orang Islam pada saat itu kan juga berpikir, wong musyrik kok iso kaya ngono, wong Islam kok gak iso. Nek perang persenjataannya ya kurang-kurang. Jaran naik pada waktu perang Badar, pasukan 313 yang mengendarai kuda hanya satu. Hanya satu orang. Jauh dengan orang-orang musyrik. Nah, berpikir akhirnya apa timbul pemikiran, nek ngono ayo berbuat kaya wong-wong musyrik ngono ae. Ayo nganakno dhuwit ngono ae. Dhuwite cek ndang akeh. Nah, akhirnya apa? Turun ayat ini, la taqulur riba adha'afa mudha'afa. Jadi ya gelisoge nek 1.000 kae sok mana dadi 200.000, kae sok bayar maneh dadi 300.000. Sing duwe dhuwit cepet soge nek ngoten. Makanya terus Gusti Allah dawuh wattaqullah.
Ya, takutlah kalian kepada Allah. Artinya apa? Takut terhadap apa? Fi manahaitum anhu min akhdhir riba wa ghairihi. Ya, takutlah kepada Allah dengan cara apa? Jauhi apa yang dilarang oleh Allah. Seperti apa? Seperti memungut riba dan selainnya. La'allakum tuflihun, supaya kamu mendapat keberuntungan. Artinya keberuntungan ini likai tanju minal adzabi wasukhti. Ya, agar kalian itu selamat dari siksaan Allah, selamat dari murka Allah. Nek kepingin besok gak disiksa karo Allah, tidak dimurka oleh Allah, ya hindari apa-apa yang dilarang oleh Allah. Khususnya kalau berkaitan dengan ayat ini, tinggalkan riba. Wattaqun naro, dan peliharalah dirimu dari api neraka. Hindarkan dirimu, jaga dirimu, jangan sampai kamu nanti di akhirat itu dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Caranya bagaimana? Bi antajtanibu mayujibuha. Ya, jauhi sejauh-jauhnya perkara yang bisa mendatangkan kamu masuk ke dalam neraka. Bagaimana caranya? Wa istihlalu ma yuharrimu minar riba wa ghairihi. Ya, jangan sampai menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah. Riba haram, ya jangan kamu halalkan, jangan kamu anggap boleh. Atau yang sama dengan riba, praktek-praktek yang sama dengan riba, hindari kalau kamu memang ingin jauh dari neraka. Allati uiddat lil kafirin. Jadi neraka ini adalah yang sudah disediakan oleh Allah untuk orang-orang kafir. Sebenarnya neraka ini dipersiapkan oleh Allah untuk orang-orang kafir. Tapi kalau orang-orang mukmin juga berani melakukan apa yang dilarang oleh Allah, tidak menutup kemungkinan orang-orang mukmin juga akan dimasukkan ke dalam neraka kalau mereka tidak mau menjauhi atau menjaga. Makanya Imam Abu Hanifah berkata, hadil ayatu akhwafu ayatin fil Quran. Ayat ini adalah ayat yang paling dikhawatirkan di dalam Al-Quran. Haitsu au'adallahu al-mu'minina bin naril ma'iddati lil kafirina illam yattaqauhu fi ijtinabi maharimihi. Kenapa? Karena Allah mengancam, bisa jadi mengancam orang-orang yang beriman dengan neraka ini. Padahal neraka ini dipersiapkan untuk orang-orang kafir. Kalau orang-orang mukmin ini tidak mau menjaga dirinya, tidak mau menjauhi apa-apa yang diharamkan oleh Allah. Niki dawuhne Imam Abu Hanifah. Tidak menutup kemungkinan ini juga akan berlaku bagi orang-orang yang beriman kalau mereka tidak mau menjauhi apa yang diharamkan oleh Allah. Wa fil ayati tambihun ala anna an-nara bidzati lil kuffari wa bil ardi lil 'usah. Dan ayat ini juga mengingatkan kepada kita bahwasanya neraka ini secara zat ini memang dipersiapkan bagi orang-orang kafir, tapi juga tidak menutup kemungkinan neraka itu juga akan dimasuki oleh orang-orang yang durhaka kepada Allah. Pengertian durhaka itu adalah orang-orang yang mau melakukan apa yang dilarang oleh Allah. Wa ati ulan padha taat sira kabeh Allah ing Gusti Allah, wa rasulalan ing utusane Allah, la'allakum menawa sira kabeh iku turhamuna den welasi sira kabeh. Dan taatlah kalian kepada Allah dan utusan Allah, agar supaya kamu diberi rahmat.
Gusti Allah dawuh ta'ato nang Gusti Allah. Pengertian taat itu apa yang harus ditaati, fima ya'murukum bi, ya taati apa yang diperintahkan Allah kepadamu, wayan hakum an, dan jauhi apa yang dilarang oleh Allah kepadamu, min akhdhir riba wa ghairihi, seperti memungut riba dan selainnya. Ya apapun praktek-praktek yang dilarang oleh Allah jauhi. Mencuri ataupun menipu itu jauhi, hindarkan, jangan sampai dilakukan. Itu pengertian ati Allah. War rasulah, nomor kali Gusti Allah dawuh taati utusane Gusti Allah. Kenapa? Karena utusan Allah ini selalu menyampaikan perintah-perintah Allah, larangan-larangan Allah, yang pada hakikatnya fa inna ta'atar rasuli ta'atun lillah. Sesungguhnya taat kepada utusan Allah itu sama hanya dengan taat kepada Allah. Kenapa? Ya karena apa yang disampaikan oleh para utusan Allah berupa perintah Allah, larangan Allah itu adalah dari Allah. Ya, Rasul itu hanya menyampaikan bentuk dari perintah, bentuk dari larangan, semua itu yang membuat aturan adalah Allah. Makanya kawula nek taat nang utusane Gusti Allah ya persasat padha karo taat nang Gusti Allah. Wasari ulan padha agia-agia sira kabeh ila magfiratin marang pangapura mir rabbikum kang tetep saking pangeran sira kabeh, wa jannatin lan swarga, ateges wa jannatin lan amal kang dadi sebabe manjing swarga, arduha kang utawi ombone jannah iku as-samawatu pira-pira langit, wal ardu lan bumi, umaidas den cawisaken apa jannah lil muttaqina tumrape pira-pira wong kang padha takwa kabeh. Terjemahane, dan bersegeralah kamu kepada ampunan Allah atau ampunan dari Tuhanmu dan kepada surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Gusti Allah dawuh wasari wagia-gia. Ndang cepetan. Cepet lan apa? Cepet ngerahe ampunane Gusti Allah. Nek temriki ditafsiri ai ilal Islam, bersegera untuk masuk ke dalam agama Islam. Sing durung mlebu agama Islam nang mlebu agama Islam. Karena dengan masuk ke dalam agama Islam itu akan mendatangkan ampunan Allah. Karena dosa-dosanya selama dia itu kafir, selama dia musyrik, itu semua diampuni oleh Allah. Atau wasari'u ila maghfiratin, ini bisa diartikan yen nglakoni dosa nang age-age njaluk ngapura nang Gusti Allah, pompong durung kedisian mati, mergo nek wis mati dhisik ya artinya dosa yang telah dilakukan atau sudah dilakukan itu tidak terampuni. Sing durung iman nang age-age iman, sing pun iman durung nglakoni Islam ya nang age-age nglakoni Islam. Apa ae sing diwajibno nang jerone agama Islam iki nang age-age lakonono. Mergo kabeh kebagusan-kebagusan sing dilakoni niku iso nekakno pangapurane Gusti Allah. Niku pengertian wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, segera nang age-age njaluk ngapura nang Allah. Nggih, baik itu berkaitan dengan dosa kecil ataupun dosa besar. Pompong durung ketekanan pati. Mergo nek wis ketekanan pati, dosa itu ndak akan terampuni sudah. Terus wajanatin, dan segera beramal yang menjadi sebab bisa masuk ke dalam surga. Pompong cek urip ngene iki nang age-age nglakonana apa-apa sing nggarakno dheweke engko iso mlebu nang swargane Gusti
Allah. Itu pengertian wajanatin. Kene duwe dosa nang njaluk ngapura nang Allah, nang tobat nang Gusti Allah. Nek durung lakoni amal-amal yang berkaitan dengan kewajiban dan lain sebagainya yang bisa menyebabi masuk surga, nang age-age lakonono pompong durung kedisian mati. Arduhas samawati wal ardh. Pun temriki disifati kalih Gusti Allah ombone swarga niku kaya dene ombone langit, ombone bumi. Kamangka langit niki kan sab-sab setunggal ngantos sab pitu. Bumi niku nggih sab setunggal ngantek pitu. Niki disifati Gusti Allah nggih saking ombone. Tapi balik malih jembare utawa luase swarga iku layak lamuha ilallah, tidak ada yang tahu kecuali Allah. Cuman mriki mung disifati kali Gusti Allah luase swarga iku seluas langit, seluas bumi. Nek pastine niki balik sing semerap mung Gusti Allah. Uiddat lil muttaqin. Swarga niku pun disiapi karo Gusti Allah kangge sinten? Kanggene wong sing takwa nang Gusti Allah. Pun jelas neraka niku disiapno kanggene wong ingkar, swarga niki disiapno kanggone wong sing takwa. Lah sinten wong sing takwa niku? Rupane alladzina wong akeh yung fikuna kang padha infak sapa alladzina fisarroi ing dalem tingkah bunga wadharroi lan tingkah melarat. Niki Gusti Allah terus jelasaken sifate wong takwa. Ciri-cirine wong takwa niku wong sing yang kaya apa? Sing nomor setunggal cirine wong takwa niku alladzina yunfikuna fis-sarra'i wadh-dharra. Yakni orang-orang yang berinfak di waktu lapang maupun di waktu sempit. Mau menginfakkan sebagian harta bendanya di jalan Allah, baik di waktu lapang maupun di waktu sempit. Bah iku mang kondisi soge, bah kondisi melarat, bah kondisi bunga atau kondisi susah, bah iku mang nyocoki ati gak nyocoki ati, pokoke infak. Ya, pokoke sedekah. Niki ciri-cirine wong takwa. Yang tentunya sesuai dengan kemampuan. Nggih, sedekahne wong sugih karo sedekahne wong melarat ya mesti gak padha. Nggih. Ya berdasarkan kemampuan. Mampune pinten. Niku pengertian fisarra iwadhara. Sing penting napa? Sing penting infak, jangan sampai tidak. Nggih aja nek infak sugih tok, nek duwe dhuwit tok, nek duwe dhuwit akeh tok infak, nek duwe dhuwit tapi gak akeh gak infak. Nggih mboten. Ya tetap infak ya disesuaikan dengan kemampuan. Nggih belum tentu nominal yang dikeluarkan oleh orang kaya yang jumlahnya besar itu mengalahkan sedekahnya orang yang miskin, orang fakir yang nominalnya hanya sedikit. 1 juta monggone wong sugih niku gak dadi apa enteng. 1 juta kanggone wong sugih. Tapi nek 100.000 kanggone wong melarat niku sudah besar nominalnya. Abot nek kanggone wong melarat duit 100.000 niku sangat berharga. Nggih. Ana banyak kok dadak ngendhok sak ndoke petik. Ya gak kathik ngeden abot-abot, ngeden syukur angger nguden ngono ya metu. Ana banyak kok sedekah ndok sak gedene ndoke manuk poyo. Gak kathik ngeden wahing tok metu. Dalam artian apa? Sedekahe wong sugih niku masih senajan nominale gede, belum tentu bisa mengalahkan pahalanya sedekahnya orang yang miskin walaupun nominalnya tidak seberapa. Nggih, prosentasenya masih senajan
Gede sedekah sing ditokno wong sugih. Nek urusan ganjaran belum tentu bisa mengalahkan sedekahnya orang miskin walaupun nominalnya tidak seberapa. Ndelok napa? Ndelok gedene niku mang lho, ndelok abote niku mang lho. 100.000 sedekah ditokno wong melarat, abot. Nggih melang-melang kadangan nggih. Lah wong sugih ngetokno 1 juta ya gak dadi apa, gak melang-melang. Mergo napa? Jek akeh tunggale. Nggih dhuwit 1 juta ditokno niku gak dadi masalah, gak dadi apa-apa niku mergo mburine jek akeh. Lah wong melarat 100.000 ditokno. Nggo mburi wis gak ono. Nggih, makane nang rasane ati ya gandoli. Niku ciri-cirine wong takwa sing nomor setunggal niku wong sing ahli infak. Bahkan Sayyidah Aisyah niki dipun terangaken annaha tasaddaqat bihabbati inabin. Sayyidah Aisyah niku saking kepingine sedekah itu hanya 1 biji anggur, buah anggur disedekahno. Saking kepingine sedekah. Bahkan banyak orang meninggal dunia itu ingin dihidupkan oleh Allah ke dunia lagi. Itu hanya ingin bersedekah. Fa'as-saddaqonna. Kepingin sedekah. Wal kadhimina sing nomor kali ciri-cirine wong takwa niku wal kadhimina lan pira-pira wong kang ngempet-ngempet kabeh al-ghaidha ing muring-muring. Ciri-cirine wong takwa sing nomor kali niku orang-orang yang menahan amarahnya. Wong sing iso ngempet muring-muringi. Kate muring-muring niku diempet ngantek gak sida. Dawuhe Kanjeng Nabi man kadhima ghaidan wa huwa yaqdiru ala infadihi mala Allahu qalbahu amnan wa imanan. Ya tadi sapa wonge sing iso ngempet muring-muringi dan dia mampu untuk meneruskan diempet ngantek gak sida muring-muring. Nggih, dawuhe Kanjeng Nabi, mala Allahu qalbahu. Allah akan memenuhi hatinya amnan rasa aman wa imanan dan iman. Hatinya akan dipenuhi oleh Allah dengan rasa aman dan iman. Niki wong nek iso ngempet muring-muring. Talintune hadis man kadhima ghaidan wa huwa yastati'u ayyang fadahu zawajahu Allah minal huril ain haitsu yasha. Sapa wonge sing iso ngempet muring-muring ya, sedangkan mampu untuk terus menahan, tidak jadi marah-marah, maka Allah akan menikahkannya dengan bidadari haitsu yasha. Sakarepe njaluk dirabekno widodari pira. Dadi nek kepingin besok duwe bojo widodari sing sakarepe jenengan njaluk pira haitsu yasha. Teng donya niki bondone nek muring-muring empeten. Gampang ta mboten ngempet muring-muring niku. Iya. Rata-rata nek muring-muring mesti ditokno temen jare cekne lega. Lho muni lega mari muring-muring iku nuruti setan. Merga napa wong iso ngempet muring-muring niku berarti mboten nuruti karepe setan karo karepe nafsu. Terus Kanjeng Nabi uga damale laisas sadid bisur'ah lakinnal ladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Wong kuwat iku dudu wong sing kekar, gedhe awake, kaya binaraga ngoten niku dudu. Lakinnahul ladzi yamliku nafsahu indal ghadab, akan tetapi orang yang kuat itu adalah orang yang bisa menahan nafsunya ketika marah, bisa menahan amarahnya ketika marah. Lho niki dadi ciri sing nomor kali. Wong takwa iku wong sing iso ngempet muring. Nek wong niku muring-muringan wis jelas duduk wong takwa niku. Wong emosian niku wis jelas duduk wong sing takwa. Wong takwa niku wong sing iso ngempet muring-muringe.
Nggih mergo muring-muring niku teka setan. Mangkane anjurane Kanjeng Nabi nek muring-muring nang age-age njupuk banyu wudu. Napa kok kudu wudu? Mergo muring-muring niku teka setan. Setan niku diciptakno sangka geni. Geni niku bakal lerep, bakal mati mergo kenek banyu. Mangkane wong muring-muring mesti napa? Wajahe abang. Mboten wonten muring-muring nang mesam-mesem ngono. Wonten wong muring-muring nang mesam-mesem ngono. Wajahe berseri-seri. Mboten wonten. Muring-muring niku mesti wajahe napa memerah, murka. Niku setan nemplok nang wajahe niku. Nggih kondisi ngonten kok dadak kuat ngempet. Mboten sida muring-muring. Ini kawang siji atine bakal di kebak-kebaki Allah rasa aman karo iman. Besok nang akhirat dirabekno Gusti Allah swarga njaluk sakarepe. Nggih, njaluk pira dituruti kali Gusti Allah. Terus termasuk wong sing kuat niku wong sing iso ngempet nafsune sangka amarah. Pun lajengaken minggu ngajeng wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'amin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bihayatil ulama wa amitna bimautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahlan. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina rabbana tammim bil khair. Allahumma inna nas'aluka taysira fi kulli asir fa innal yassira fi kulli asir alaika sahlu yasir. Allahumma ya muyassiru yassir wa ya mudabbiru dabbir wa ya musahilu sahil alaina kulla asir bijahil basyiri wan nadhir. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na syaqiyya wala mahruma wala madruda. Allahumma akhtim lana bil iman واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim.
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad